Triple Z Producciones presenta Desde el Valle del Amanecer. Antawayllasmanta pacha, ancha ancha paqarimuq llaqtamanta, alli allin sumaq qipan kawsakuyninmanta pacham. Pay kallpasapa runakunawan Antawaylla llaqtapin wiñarqaku hatu hatun suyuta kawsachispa. Chaymantam paqarimun kay hatu hatun yachaynin, allin kawsakuynin, suma sumaq waytankunapas, sachankunapas sumaqllaña, chaypa chawpinmantam kay llaqtanchik paqarimun. Ruminkunapas ancha ancha sacha hinam puririchkan. Ischu ischupa chawpinmantam wayrapas paqarimun ischunchikta maqurispa. Qaqanpas kusa kusallañam ancha ancha wichiyninwan. Chaymantam sayarimun ancha ancha kallpasapa runa, chanka runa. Kuska qaqankunawan, yakunpa wichiyninwan, huchankunawan, allin kawsayninwan, allin tiyakuyninwan. Chulla chullallam llaqta, manam maypas hinaqa kanchu. Achka achka kawsayniyuq, yachayniyuq, hanaq pachamantam llipllirimun, ninapas paqarimun urqunkunaman, qaqankunaman. Kay llaqtaqa suyachkasunkim, ancha ancha kuyakuyninwan kachkanmi kuchunmanta kuchunkama kusa kusallaña qhawarikunapaq. Ñan punchawniyki qampaq chayarqamunña, puririmuyá. Kanchiriyninmanta, kuyakuyninmanta pacham kay Antawaylla runanpa llaqtanmanta.